pendiente, vamos. Vamos que ustedes pueden, vamos que ustedes pueden, vamos, confíen en ustedes, vamos, vamos, vamos. Dale, lleva el pase, vamos, pendiente ahí. Vamos a aprovecharlo, vamos a aprovecharlo. Lleva el pase, vamos, pendiente ahí, pendiente ahí. Vamos, que ustedes pueden, ustedes pueden. Sube los ánimos, vamos. ¡Vamos! Vamos, que estamos ahí, vamos, vamos. Bianca.
pase.